Zu Rëmeleng ass de Will Hoffmann nëmméi mat an d'Wale gaangen. Wat fir Spueren hannerléisst hien am roude Buedem? Rëmeleng, Den Dag no de Walen. Op der Moartplaz huet d'Kiermes agepak. Schwéier Eiseplatten goufen an de Camion gedréckt. Aus der Gemeng rausgedréckt ze ginn, dat passéiert kengem Will Hoffmann. Här Hoffmann, wéi huet Rëmeleng Iech geprägt? Bah, ech mengen, Rëmeleng huet mech geprägt, éischtens well ech hei zu Rëmeleng op d'Welt komm sinn. Haut gëtt et jo kee Rëmelenger méi, dee op d'Welt kënnt. Déi kommen all zu Esch oder an der Stad an der Maternité op d'Welt, mee ech sinn nach doheem an der Rue de l'Usine op d'Welt komm. Ech war den eelste vu siwe Kanner. Mäi Papp, dee war Biergmann, seng Bridder waren all Biergleit, mäi Grousspapp war Biergmann an ech mengen, et war kloer, datt ech dann och dovunner geprägt sinn an och Rëmelenger duerch an duerch war a bliwwe sinn. Är Mamm ass relativ fréi gestuerwen. Hutt Dir nach Erënnerungen un si? Wéi se dat siwent Kand kritt huet, huet se Zwillinge kritt an da ass si mam Meedche gestuerwen. A meng Schwëster an ech, mär sinn da bei d'Groussmamm komm vu menger Papp senger Säit, déi selwer 15 Kanner hat. A mär waren dann am Fong elo mol 16, mol 17. Mir sinn do erzu ginn an ech mengen déi ganz Situatioun vun eisem Liewen, Huet sou gutt mech an och meng Schwëster geprägt. Meng Schwëster huet sech och nëmmen an d'ganz Liewe laang fir d'sozial Saach, virun allem fir d'Kanner, do am Muede wou et ass, fir d'Kanner bekëmmert. Mee ganz fréi sinn ech an den LAV déi Zäit gaangen. Ech war am jonke Jore war ech President vum LAV. An leider gëtt oft vergiess, datt De Räichtum vun Lëtzebuerg vun haut bei de Minieren a bei de Schmelzen ugaangen ass. An ech mengen, et ass eis verdammte Flicht, nach Generatioune vun haut, deene Jonken ze weisen, wat der Ëmstänn d'Leit déi Zäit geschafft hunn. Wann Där elo eng auslännesch Tëlee hätt an Där misst hinne soe wat Rëmeleng ass, wéi géift Där dës Stad hei no bausse verkafen? Déi Einheimesch, wéi mer se emol esou nennen, déi hunn am Fong geholl nach ëmmer d'Qualitéit vum Biergmann, dat heescht, wéi mer emol soen, déi am Fong geholl riit eraus sinn, dat soen, wat se denken. Se hunn, mer hunn, waren déck Baken, awer e mëllt Häerz, rau, mee awer offen. Mer hunn ganz flott Sport a Kulturariichtungen. Dobäi ass Rëmeleng Ganz gréng, net politesch, mee ronderëm si gréng Bëscher. Ouni d'Gemeng geet näischt. War scho vill Leit hei, déi hätte gär Industrien an esou vill gebaut, mee et geet net, well keng Plaz do ass. Meng Fra, déi war 13 Joer krank, déi huet 1990, hunn ech gesot kritt, datt se d'Alzheimer hätt, an se ass 2003 ass se gestuerwen. Do war se dann, dovunner war se vu 96 un, net grad 7 Joer am Fleegeheem zu Beetebuerg, wou ech praktesch all Dag dohinner gefuer sinn. Wat ënnerscheet Iech vun Escher oder Keeler? Mir si vum roude Buedem, ne? Mir si rout, ne? An wien elo seet, ech géif enke soen, datt an Zäit vun 1925, Dat ass scho laang hier, dat sinn iwwer 80 Joer, 85 Joer, datt do ausser zwéi Joer vu 66 bis 68 ëmmer nëmmen e roude Buergermeeschter war. Rëmeleng Terminus, dat gëllt och elo fir de Will. Ob se säi Liewen enges Daags verfilme wäerten? E Politiker Dat weess de Will, erwaart kee Merci. An dach, villmoos Merci, Roude Will.